Nawr, yn y ffilm enwog Chariots of Fire, mae'r rhedwr Edrych yn syrthio yn un o'r rhasys tyngedfennol. Ond fel fflach, mae'n codi yn ôl ar ei draed, ac mae fel petai y cwimp yn superchargio fe i gael rhyw rym o'r uwch naturiol. A wedyn mae'n dal i fyny gyda gweddill yr hedwyr, ac ar y llinell derfyn mae'n ei goddiweddyd nhw ac yn ennill y ras. Beth byddech chi wedi gwneud tasech chi wedi cwmpo fel Edrych? Bydde rhan fwyaf ohono ni, wel, bydde fi ddim yn y ras i ddechrau, ond taswn ni mewn ras, a taswn ni yn syrthio yn gynnar yn y ras, bydde rhan fwyaf ohono ni yn derbyn o'r eiliad bydde ni wedi syrthio, dyna ni. Mae'n gobaith ni ar ben. Falle bydde ni yn digio, falle bydde ni yn pwdi, falle bydde ni yn chwilio i roed y bai ar rhywun arall. A mae'n wir yn gyffredinol mewn bywyd, yn dydy? Pan mae pethau yn mynd yn anodd, pan i ni yn cael yn baglu mewn bywyd, beth bynnag mae hwnna'n edrych fel. Mae'n hawdd i ni adael i anffawd, i anghyfiawnder neu rwystyr falle yn diffinio ni a cymylu yn persbectif. Weithiau, mae'n bosib i amgylchiadau, yn arbennig pan mae pethau'n mynd yn wrong falle, yn dal ni yn gaeth rhag byw i'r potensial mae Duw eisiau ni i fyw. Nawr mae stori enwog Edrych ynglyn â bod e wedi syrthio, codi lan a gadlu hwnna, nath e gadlu'r cwimp i ddiffinio fo, ond mewn ffordd positif. Nath e weld bod e'n mynd i orchfygu beth bynnag ac ennill y ras. A mae'r stori yna yn cyflwyno i ni delwedd tebyg mae Paul yn defnyddio yn y darlleniad sydd gyda ni bore yma. Mae Paul yn dweud mewn ffordd, anghofiwch beth sydd tu ôl i chi, neu o leiaf peidiwch gadael i beth sydd tu ôl i chi eich diffinio chi, a rhedwch gyda pob nerth tuag at yr hyn sydd o'ch blaenau chi mwyn i chi orffen y ras. Nawr, da ni'n byw mewn cymdeithas yn dydyn sy'n rhoi lot o bwysau ar chwaraeon. Da ni'n byw mewn, mae Cymru gymaint ag unrhyw genedl arall. Da ni'n eitha obsessed ar lawer ystyr gyda chwaraeon. Fi'n gweld Tristan Gwilym yn eistedd ymlaen i fyny, Mr Chwaraeon, Caer Salem. Ond mae'n wir yn dydy. Tyfod, pan mae gemer 6 gwlad mlaen, mae popeth yn dod i stop. Dwi'n cofio pan o'n i'n cael oedfaon no Sul yma, a pan oedd Euro 2016 mlaen, a un o gemau Cymru no Sul, a dwi'n cofio, oedd 6 yn yr oedfa. Ac, da ni yn genedl sydd yn dilyn chwaraeon. Ac oedd yr un peth yn wir yn Philippi, yn amser yr apostol Paul. Oedd chwaraeon a campau yn beth mawr yn y diwylliant Groegaidd ac yn y diwylliant Rhufeinig. Ac wrth gwrs, o'r cyfnod a'r diwylliant yma, mae traddodiad y gemau Olympaidd wedi dod. Felly oedd Paul yn defnyddio delwedd fan hyn fydde'n golygu rhywbeth. Bydde pobl oedd yn rhan o'r diwylliant Rhufeinig, yn rhan o'r diwylliant Groeg, yn deall beth oedd yn siarad am wrth ddefnyddio'r ddelwedd yma o Rhedeg y ras. Ond beth am y cyd-destun diwynyddol? Beth oedd y cyd-destun ffydd oedd yn siarad mewn i fan hyn? Wel, be mae Paul yn siarad amdano yn yr adnodau yma yw sut y dyle be mae'r Cristion yn credu am atgyfodiad Iesu Grist effeithio'r ffordd da ni wedyn yn rhedeg y bywyd a byw y bywyd Cristnogol. Hynny yw, mae e'n neud y pwynt y dyle fod yna link rhwng beth da ni'n credu a sut da ni yn byw.
termau i chi sy'n a diddordeb mewn pethau yma, i chi wedi clywed am y term orthodoxy, sef be da ni yn credu'r pethau cywir ynglyn â Crist, ond hefyd mae gyda chi term enw orthopraxy, sef ffordd gywir o fyw y bywyd Cristnogol. A weithiau mae pobl yn rhoi y ddau beth mewn i gategories hollol wahanol. Ond be mae Paul yn dweud yn yr adnodau yma yw bod y ddau peth mewn gwirionedd yn dod gyda'i gilydd. Dyle be da ni'n credu ynglyn â Iesu, effeithio'r ffordd da ni'n byw, a dyna'r ffordd da ni'n byw ddangos i bobl be da ni'n credu. Hynny yw bod be mae'r Cristion yn credu a sut mae'r Cristion yn byw i gyd fod dod gyda'i gilydd fel rhan o fyw fel dinasyddion y nefoedd yn y byd yma heddiw. Nawr, da ni fel Cristnogion, trwy hanes, yn credu fod Iesu wedi atgyfodi. A da ni'n credu fod Iesu wedi atgyfodi go iawn, yn llythrenol. Nid jyst bod e wedi rhyw fath o dod yn ôl fel rhyw fath o ysbryd, ond da ni'n credu bod atgyfodiad Iesu Grist yn atgyfodiad llythrenol. A da ni'n credu fod atgyfodiad llythrenol Iesu Grist yn flaenffrwyth, yn ragflas, yn teister os hoffech chi, o'r atgyfodiad y byddwn ni gyd yn cael ei brofi rhyw ddydd. Dyna pam nad ydyn ni fel Cristnogion, fel mae'r Beibl yn dweud, yn galaru fel rhai heb obaith. Oherwydd pan da ni'n mynd trwy amseroedd anodd, hyd yn oed pan da ni'n colli rhai anwyl i ni, da ni ddim yn galaru fel rhai heb obaith. Oherwydd yn bod ni yn credu rhyw ddydd, y byddwn ni yn cael atgyfodi hefyd fel mae Iesu eisoes wedi ei wneud. Dyna sy'n tu ôl y madroddion byddwch chi'n clywed mewn yngladdau fel gorffwys mewn hedd. Gorffwys mwyn codi eto. Rest in peace and rise in glory. A mae'r darn sydd gyda ni heddiw, yr adnodau ola nes i ddarllen, yn adnodau yn aml sy'n cael ei darllen mewn yngladdau. Achos bod e'n sôn oherwydd fod Iesu Grist wedi atgyfodi, mae yna obaith y byddwn ni hefyd rhyw ddydd yn cael atgyfodi hefyd. So dyna yw'r cyd-destun sy'n mynd ymlaen gyda Paul fan hyn. Yw beth mae credu yn yr atgyfodiad yn golygu a sut mae'n effeithio'r ffordd y gallwn ni ac y dylen ni fyw. A mae Paul yn disgrifio yr atgyfodiad fel y wobr mae rhywun yn rhedeg ymlaen ato fe ar ddiwedd ras. So, dwi erioed wedi ennill ras, so sgenna i ddim profiad o ennill ras. Ond tyfod, dwi wedi watcho'r Olympics a rhywbeth fel yna. Ac ar ddiwedd y ras, da chi'n cael gwobr yn dydach, da chi'n cael medal ac yn y blaen, tyfod. So, be mae Paul yn dweud fan hyn, yr hyn mae'r Cristion yn rhedeg ymlaen amdano, ydy etifeddu yr atgyfodiad. Yr atgyfodiad sydd wedi dod yn Iesu ac sydd yn dod i ni trwy be mae Iesu wedi gwneud. Ond wrth gwrs, mae'r ddelwedd sydd gan Paul yn torri lawr i'w ychydig. Achos be sy'n neud gwobr y Cristion yn wahanol i gwobr rhywun yn yr Olympics yw does dim rhaid i ni yn gymaint gwneud rhywbeth i ennill yn gwobr ni, achos mae Iesu eisoes wedi paratoi y wobr i ni. So dyw e ddim yn gymaint fel bod angen i ni rhedeg y bywyd Cristnogol mwyn ennill y wobr. Mae'r wobr eisoes wedi cael ei ennill achos fod Iesu eisoes wedi atgyfodi. So mae mwy ynglyn â claim your prize yn fwy na earn your prize. Chi'n deall beth sydd gyda fi? Ond dyw hwnna ddim yn neud yr ras yn llai pwysig, achos da ni dal eisiau meddiannu'r wobr sydd yna i ni, yn dydyn?
Ond eto, mae'r cymhellion slightly gwahanol yn dydy. Does dim rhaid i ni fyw bywyd Gristnogol in trepidation. Ydw i wedi byw bywyd digon da? Ydw i wedi rhedeg y ras digon cyflym? Fydda i ddim yn gwybod tan bod fi'n cyrraedd y diwedd. Na, does dim rhaid i chi rhedeg y ras in trepidation. Chwch chi rhedeg y ras mewn ffydd achos mae'r wobr yna i chi'n barod. Achos mae Iesu wedi ennill ar eich rhan chi. So rhedwch y bywyd Cristnogol, nid to earn your prize, but to claim your prize. Sydd wedi cael ei roi i chi fel rhodd gan Iesu. Nawr, egwyddor bwysig sy'n rhedeg trwy'r adnodau yma gan Paul hefyd yw fod y daith yma fel disgybl i Iesu, bod yn marathon mewn gwirionedd ac nid yn sprint. Mae yna bwyslais ynglyn â dal ati i fyw y bywyd Cristnogol. Bod angen rhedeg yn barhaus. Hynny yw, sdim ots pa mor eiddfed ydych chi fel Cristion. Sdim ots ers faint o flynyddoedd ydych chi wedi credu a dilyn Iesu. Does yna, o leia ochr yma i dragwyddoldeb, does yna ddim y fath beth a bod wedi cyrraedd fel Cristion. Mae yna wastod mwy y gallwn ni brofi o goniant Duw. Mae yna wastod mwy y gallwn ni dyfu fel disgyblion i Iesu. Ond eto, dydy hwnna ddim yn golygu bod ni'n llai saff. Da ni'n ddiogel, da ni'n blentyn annwyl i Dduw y moment da ni wedi credu. Ond eto, fyddwn ni beth yn gyflawn chwaith fel Cristion, oherwydd mae yna wastad mwy. Mae jyst cariad a gwaith Duw ac gwaith ysbryd Duw yna ni mor fawr, fydd yna wastad mwy y gallwn ni redeg yn y ras i dyfu mewn ffydd. Gwyd pan cyn i Dennis Garfonia symud i Aberystwyth. Y Dennis, wrth gwrs, yn bell yn ei 90au nawr. Ac yn Gristion, eiddfed iawn by all account. Ond y Dennis wastad yn pwysleisio yn doedd. Bod yna ddim wythnos yn pasio lle mae e'n profi neu dysgu rhywbeth newydd am gariad Crist iddo fe. Ac os yw hwnna wir tybod am wr sydd wedi rhedeg y ras ers degawdau, boes bach mae e'n wir amdana i, a mae e'n wir amdana ni gyd o dydy. Does yna ddim fath beth â Cristnogion sydd wedi cyrraedd a Cristnogion sydd ar y ffordd. Da ni gyd yn rhedeg y ras gyda'n gilydd, mewn i fwy o gariad Crist, wrth i ni ddysgu mewn doethineb ac ysbryd beth yw i ni fyw yn bywydau fel disgyblion i Grist gyda help yr ysbryd glân. Tra bod ni yn fyw ym mhob tymor o fywyd, yn Gristion ifanc neu'n Gristion eiddfed, mae yna ras i'w redeg a mwy y gallwn ni ddysgu a profi am gariad Crist i ni. Nawr un o'r pethau diddorol am fyw y bywyd Cristnogol yng ngoleuni yr atgyfodiad yw fod yna chydig bach o ddirgelwch a paradox i'r peth. Na'r rheswm dwi'n deud hynna yw oherwydd da ni'n byw yng ngoleuni y ffaith fod Iesu eisoes wedi atgyfodi, ond da ni dal yn disgwyl i Iesu ddod yn ôl lle fyddwn ni'n profi'n atgyfodiad ni. So da ni'n byw rhwng y ddau atgyfodiad os hoffech chi. A mae mynd ar daith ffydd yn yr amser yma rhwng y ddau atgyfodiad, mae e'n gofyn i ni embreisio chydig bach o ddirgelwch a paradox y ffydd. Beth ydw i'n golygu wrth hynna? Wel, ar un llaw, da ni'n byw mewn oes lle mae'r atgyfodiad eisoes yn torri trwyddo. Ond ar y llaw arall, da ni dal yn byw mewn byd sydd wedi torri yn dydyn. So, weithiau mewn bywyd, da ni'n profi grym yn efoedd yn torri trwyddo achos bod Iesu eisoes wedi atgyfodi. Ond diwrnod nesaf, da ni'n cael rhyw brofiad anodd sy'n atgoffa ni hefyd bod ni'n
byw mewn byd sydd wedi torri. Da ni'n byw rhwng yr amseroedd, yn dydyn. Mae can enwog gan Superfurry Animals, ble rwy ti rhwng? Wel, da ni rhwng y ddau atgyfodiad. Mae Iesu wedi atgyfodi, ond da ni dal i aros mewn ffydd am yn atgyfodiad ni. Ac wrth i ni fel Cristnogion ceisio rhedeg y ras rhwng yr amseroedd, mae angen i ni fod yn ofalus bod ni ddim yn gwiro i ddau eithaf. So, cymerwch chi fel enghraifft nawr, agwedd y Cristion tuag at dlodi ac anghyfiawnder. Dwi'n jyst mynd i cymryd hwnna fel un enghraifft, ond mae e'n wir am lefydd eraill hefyd. So, edrychwch ar agwedd y Cristion tuag at cyfiawnder a tlodi. So, bydd yna rhai Cristnogion yn negyddol iawn tuag at Gristnogion sy'n ceisio gweithio i ddelio gyda anghyfiawnder a tlodi. A byddwn nhw'n dweud pethau fel, da ni'n byw mewn byd sydd wedi syrthio, mae pobl tlawd wastad yn mynd i fod yn dlawd, so chi'n tybod, pam i chi'n gwasraffu gymaint o amser ar hyn. Wel, mae'r agwedd negyddol yna yn dod o ddealltwriaeth isel o'r atgyfodiad. Hynny yw, da ni dal yn byw mewn byd sydd wedi torri ydan. Ond achos bod Iesu wedi atgyfodi, mae grym y byd sydd i ddod eisoes yn torri trwyddo. Ac felly, da ni fel Cristnogion yn cael yn galw i roi blas i bobl yn y byd yma o'r byd sydd i ddod. Ac yn benodol gyda'r enghraifft yna, mae'n golygu bod ni'n dangos bod cyfiawnder yn bwysig ac yn bosib. Mae'n golygu sefyll fyny dros y rhai fydd yn cael cyfiawnder llawn pan fydd Iesu'n dod nôl. Ond fel Cristnogion, da ni'n cael yn sefyll. Ond yr eithaf ar y pegwn arall wedyn, yw rhai Cristnogion falle sy'n frwd iawn dros ymladd am gyfiawnder, dros warchod y tlawd. Ond maen nhw gymaint mewn iddo fe, nes weithiau maen nhw'n torri calon, mynd yn rhwystredig a profi burnout, pan maen nhw'n fyny yn erbyn holl bwerau tywyllwch y byd yma sy'n gweithio yn erbyn cyfiawnder ac yn erbyn y tlawd. A lle maen nhw falle'n gobeithio i gyflawni'r hyn, na echyd i gyflawni yn llawn tan fod Iesu'n dod nôl. So, chi'n gweld o'r jyst yr un enghraifft yna, o'r tensiwn falle i ni fel Cristnogion falle'n byw fel pobl sy'n byw rhwng y ddau atgyfodiad. Da ni'n cael yn galw i fyw bywyd yng ngoleuni y ffaith fod Iesu wedi atgyfodi, ond eto mae yna densiwn yn does wrth fyw rhwng yr amseroedd bod ni dal i ddisgwyl i'r cyfan ddod yn llawn pa mae Iesu yn dod yn ôl. So mae Paul yn siarad am rhedeg y ras. Rhedeg tuag at y llinell derfyn. So beth yw y wobr? Wel, mae'n dweud yn adnod 14, yr ymadrodd mae Paul yn defnyddio yw ei alwad i'r nefoedd. O achos beth wnaeth y Meseia Iesu. Ei alwad i'r nefoedd. Nawr cwestiwn fydda i yn clywed yn aml gan yr hogiau adre ydy lle mae'r nefoedd. Mae'n gwestiwn mae plant yn aml yn gofyn, mae'n gwestiwn mae oedolion yn aml yn gofyn, lle mae'r nefoedd. Wel, rai blynyddoedd yn ôl, pan o'n i yn fyfyriwr, nathon ni rhedeg cwrs alffa. Ac nathon ni rhedeg cwrs alffa sawl gwaith. Ac gyda ni ffrind annwyl iawn, oedd na i torri y darn yma allan o'r podcast. Ond yn ffrind iawn oedd yn recovering alcoholic. A be sy'n ddiddorol oedd e dal gyda'r addictive personality ac ath yn addicted i'r cwrs alffa. So nath e ddod o 3 neu 4 cwrs alffa sydd ar ôl gilydd oedd yn lyfio dod i alffa. Ac so ni'n meddwl bod hwnna'n eitha doniol. Ond fe fynnag, a ni'n sgwrsio gyda fe, mae menna'n cofio siwr o fod. A dde'n dweud wrthyn ni un tro, bod e ddim yn siŵr os oedd e'n barod i gymryd y cam o ffydd
a credu yn Iesu. Ac o'n i'n gofyn, pam, tybod? Pam, beth sy'n dal ti nôl? Achos ar ateb nath o roed yn ddiddorol, oedd e'n meddwl bydde treulio tragwyddoldeb yn y nefoedd yn boring. A wedyn o'n i'n hoffi, pam te, tybod? A wedyn, oherwydd oedd ganddo fe'r caricature yma o beth yw'r nefoedd. A i chi gyd yn gwybod beth yw'r caricature. I chi sy'n dilyn Cersalem ar Facebook, nes i artificial intelligence ydi popeth nawr. So ar Photoshop adre, nes i teipio mewn, nes i agor fel blank page, a wedyn teipio mewn heaven. A wedyn y llun ddath e fyny gyda o beth oedd nefoedd. A oedd eto'r caricature yma, tybod yr awyr las a'r cymylau gwyn perffaith, ti'n gwybod? A dyna yw'r caricature o'r nefoedd. Tybod, pobl yn iste gwmpas mewn bathrobes gwyn, a tybod, rhywun yn chwarae'r delyn yn y gornel, rhyw fath o glorified health spa meets dechrau canu, dechrau camol. Ac o'n i'n gallu deall fy ffrind. O'n i'n swnio bach yn boring, dydy? Dydy ddim yn swnio fel rhywle byddwn ni eisiau bod yn dda am byth. Ac mae'n ddiddorol, dydy? Yr syniad caricature yma o beth ydy'r nefoedd. Ac os ein ni'n edrych ar y Beibl, mae'r syniadau sydd yn y Beibl ynglyn â beth ydy'r nefoedd yn wahanol iawn i'r syniadau dyn ni'n gweld mewn cartoons, mewn celf, mewn diwylliant poblogaidd. A mae'r eglwys llawn gymaint â diwylliant poblogaidd felly wedi gor-sentimentaleiddio a gor-simileiddio be mae'r nefoedd yn golygu. Mae'r eglwys dros y canrifoedd falle wedi pregethu, mae'r unig beth yw'r nefoedd ydy cael dianc o'r byd materol a fflwtio off i rhyw fyd ysbrydol. Ond i chi sydd yn licio athroniaeth, byddwch chi'n gwybod mai Platoniaeth ydy hynna, nid Cristnogaeth. Mae'r Cristnogaeth actually yn fwy corfforol. Mae'r gobaith Cristnogol yn fwy corfforol na hynny. A ni'n gwybod hyn achos fod Iesu wedi atgyfodi yn llythrenol ac yn gorfforol. Ac felly, mae'r dyfodol, y nefoedd, mynd i fod yn rhywle tangible. Mynd i fod yn rhywle go iawn. Mynd i fod yn rhywle lle mae pethau wedi i hadfer. A dyna ni'n gweld yn yr adnodau ar ddiwedd yr hanes. Ond dyn ni'n wahanol. Dyn ni'n ddinasyddion y nefoedd. Ac yn edrych ymlaen yn frwd i'n hachubwr yr arglwydd Iesu Grist, ddod yn ôl o'r nefoedd. Chi'n sylwi ar y direction of travel fyna? Nid yn gymaint ni'n fflotio i ffwrdd i'r nefoedd, ond Iesu'n dod yma ar nefoedd. A mae yna un o'n emynau cyfoes ni yn dalen dda, tybod, bod Iesu yn dod ar nefoedd i lawr yma. Bydd yn trawsffurfio ein cyrff marwol tyla ni ac yn ei gwneud yr un fath a'i gorff rhyfeddol ei hun. So, nawr mae Iesu wedi atgyfodi yn llythrennol ac yn gorfforol. So mae yna elfen llythrennol a corfforol mynd i fod i'n dyfodol a'n atgyfodiad a nefoedd ni. Drwy'r grym sy'n ei alluogi osod pob peth dan ei reolaeth ei hun. So mae'n ddiddorol yn dydy. Dydy'r Beibl ddim yn gorffen gyda gweledigaeth o bobl yn mynd fyny i'r nefoedd, ond ydych mae e'n gorffen gyda gweledigaeth o Iesu yn dod i lawr a sefydlu deiar newydd a nefoedd newydd. Fydd e ddim yn rhywle boring. Fydd e ddim yn rhywle le fydd pawb yn gwisgo'r un peth. Fydd e ddim yn rhywle le fydd pawb yn siarad yr un iaith. Fydd e ddim yn rhywle lle fyddwn ni'n bod stiff. Ond bydd e'n rhywle lle fydd yna ddiwylliant. Fydd e'n rhywle lle fydd yna gerddoriaeth. Fydd e'n rhywle lle fydd yna gelf. Fydd e'n rhywle lle fydd yna genhedloedd a ieithoedd, ond heb ryfel, ond undod yn addoli Iesu Grist.
Ac felly, a ni'n gweld hwn, yn datguddiad 21. Le i ni nawr? Fi di mynd hollol a goll yn slides fi nawr. Yna gwelais nefoedd newydd a deiar newydd. Roedd y ddeiar a'r awyr gyntaf wedi diflannu. Doedd y môr ddim yn bodoli dim mwy. Wedyn clywais lais o'r orsedd yn coeddi'n glir. Fydd dim marwolaeth o hyn ymlaen. Dim galaru, dim wylo, dim poen. Mae pethau fel roedden nhw wedi mynd. Dyma'r un oedd yn eistedd ar yr orsedd yn dweud, edrychwch, dwi'n gwneud popeth yn newydd. Mae'n hyfryd, yn dydi? Dyma yw'r gobaith Cristnogol. Dyma yw y wobr i ni'n rhedeg y ras tuag ato fe. Ac achos fod Iesu eisoes wedi atgyfodi, da ni'n cael yn galw i roi blas i bobl heddiw o'r hyn sydd i ddod. Mae pob un ohono ni, os ydyn ni yn credu ac yn dilyn Iesu Grist, yn llys genhadon o'r byd sydd i ddod yn y byd toredig yma. Y nod ar llinell derfyn i Paul yw nid rhyw fath o nefoedd haniaethol eri-fferi, ond yn hytrach deiar a nefoedd newydd. Un lle fydd ddim poen, un lle fydd dim arwolaeth, lle fydd dim rhyfel. Fel o'n i'n dweud, rhywle lle fydd dal diwylliant, lle fydd dal gwaith i wneud, lle fydd pobl dal yn gallu dilyn i passions a'i galwad, ond byd lle bydd melltith pechod wedi godi unwaith ac am byth. A mae hwnna yn newyddion da. Dyma yw'r efengil Gristnogol. Dyma i ni'n gwybod sy'n mynd i ddigwydd achos bod Iesu eisoes wedi atgyfodi, a dyma da ni'n dal ymlaen iddo fe wrth bod ni'n rhedeg y ras a'n llygaid ar Iesu a'i atgyfodiad. Dyma beth yw i fyw rhwng y ddau atgyfodiad. Ond falle bod chi'n meddwl, falle bod chi ar hyn o bryd yn mynd trwy amser anodd. Falle bod y byd sydd wedi torri yn fwy real i chi ar hyn o bryd na falle gobaith yr atgyfodiad. Wel, edrychwch be mae Paul yn dweud wrth y Rhufeiniaid. Ond mae gobaith i edrych ymlaen ato. Mae'r greadigaeth hefyd yn mynd i gael ei gollwng yn rhydd. Bydd hi ddim yn gaeth i lygredd ddim mwy. Bydd yn rhannu'r rhyddid bendigedig fydd Duw neu roi i'w blant. Dyn ni'n gwybod fod y greadigaeth gyfan yn gryddfan fel gwraig sydd mewn poen wrth enni plentyn. Nawr, sgenna i ddim profiad uniongyrchol o roi genedigaeth, ond 7 mlynedd yn ôl i'r diwrnod, fi eisiau'n dyst i'r peth. A mi oedd yna ryddfan, mi oedd yna boen, mi oedd yna epidural. Sori, manna. Dwi'n mynd i gael rower o mynd adre nawr. Ond allan o'r gwewyr, allan o'r poen, fe ddaeth bywyd. Ac os ydych chi ar hyn o bryd, fi'n gwybod beth yn union sy'n mynd ymlaen y mywyd pob un ohonych chi. Fi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen y mywyd rhai ohonych chi. Falle ar hyn o bryd fod y poen a'r gryddfan yn real iawn. Ond allan o'r poen a'r gryddfan, mae yna fyd a bywyd newydd yn dod. Le fydd grym tywyllwch ar y byd yma wedi codi i ffwrdd, wedi cael ei dorri, wedi mynd. A da ni yn cael herp yr ysbryd glân i rhedeg y ras tuag at hynna heddiw. Mae yna gost i'r peth, mae'n gallu bod yn boenus, mae yna aberth. O'n i'n meddwl, nad ydw i'n gwybod dim byd am rhedeg, dwi'n licio seiclo ar hyn o bryd fel mae rhai hwnnw chi'n gwybod. Ac o'n i'n clywed, dwi'n siŵr os o'n i wedi darllen neu wedi clywed mewn podcast, bod pro cyclists dim ond yn cael bita be bynnag maen nhw isio 4 diwrnod y flwyddyn. Dychmygwch yr aberth. Dim ond 4 diwrnod y flwyddyn maen nhw'n cael bita be bynnag maen nhw isio. Pob diwrnod arall, gan gynnwys yn yr off-season, mae rhaid nhw gyfri pob calorie. A mae yna aberth mawr i hynna, does?
Ond eto, pan ydych chi'n gweld Geraint Thomas wedyn, ar y podium ar y Champs-Élysées, mae e wedi ennill I wobr. A mae'r holl aberth, mae'r holl boen gwerth e. Ac ar hyn o bryd falle bod chi'n teimlo bod rhedeg y bywyd Cristnogol yn costio. Felly bod chi'n meddwl bod rhedeg y bywyd Cristnogol yn aberth. A mae e. Ond, I ni'n rhedeg I ennill y wobr mae Crist eisoes wedi paratoi I ni. Gen I blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, dwi jyst yn cyflwyno pawb sydd yma yn bersonol ac yn anwyl I ti. Dyna ni diolch bod ti wedi atgyfodi I roed bywyd I ni. Dyna ni'n diolch bod ti wedi atgyfodi a bod y nefoedd sydd I ddod, y ddeiar newydd, y nefoedd newydd, byd perffaith heb echod, heb boen, yn anwobr I ni. O Dduw Dad, helpa bob un ohono ni feddwl am ein galwad ni heddiw I fyw bywyd yn rhedeg ar dy ôl di. Maddau ni falle am gochi'n hunan yn y manion, am syrthio I fyw bywyd deddfol, legalistig, yn poeni am man reola. Helpa ni fyw bywyd le ni jyst yn cadw'n llygad arno ti. Helpa ni fyw bywyd lle da ni yn dy addoli di ym mhob rhan o'n bywyd o Dduw Dad. O Dduw Dad, llenwa ni o'r newydd gyda'r ysbryd glân. Allwn ni ddim rhedeg y ras yn y nerth yn hunain, ond mae e'n fendydd rhedeg y ras yn nerth dy ysbryd di. Helpa ni, o Dduw Dad, I fyw yn ddisgwylgar. Helpa ni fod yn real ynglyn â'r ffaith bod ni dal yn byw mewn byd wedi torri, ie. Ond helpa ni fyw yn ddisgwylgar, achos bod ti wedi atgyfodi, a bod y nefoedd eisoes yn torri trwyddo. Wrth I ni gadw'n llygad ar y wobr, helpa ni drystio bydd dy ysbryd di yn ein harwain ni yn ein penderfyniadau bob dydd, wrth I ni rhedeg y ras fel disgyblion I ti. Amen.